oh, tšau, sina juba kohe. Jäin siin väheke tähekest vaatama. Täheke on väga tore ajakirja, siin on kõiksuguseid lugusid, luuletusi, mõistatusi ja värvilisi pilte. Mina avastasin siit ühe ägeda loo, mille on kirjutanud Andrus Kivireht. Ja selle loo pealkirja on Kirju koer. Ma loen sulle ka selle. Andrus Kivireht, Kirju koer. Ühel hommikul märkas Herbert, et koera karv on kõhuvalt kollane. Ema, oppi, hüüdis ta. Tule vaata, mis puntul viga on. Ema tuli ja uuris koera kõhtu. Eks ta on vist õues mingi sodisest püherdanud, arvas ta. Ära muretse, me paneme puntu vanni, piseme ta puhtaks. Vannis puntu vingus ja vihkis meeleheitlikult jalgadega, nii et küüned vastu vanni põhja krõbisesid. Ema nühkis teda nuustikuga, aga see ei aidanud. Koera kõht jäi ikka kollaseks. Küll on kõvasti määrdunud, kurtis ema. Pole midagi teha. Ootame, kuni see kollane värv ise maha kulub. Aga järgmiseks hommikuks oli ka pointu selg kollane. Kõrvade otsas aga kasvasid lausa punased karvad. See pole küll õige asi, ütles isa, kui oli prillid ette pannud ja seda tükk aega uurinud. Viime koera arsti juurde. Kus ta on väga õige, ahastas Herbert. Rahu, vastas isa. Küll arst ütleb, mis tal viga on. Pointule pandi rihm kaela ning kasuti teele. Õues puhus kõva tuul. Herberti silme all tuli pointu seljas suur pahmakas kollaseid karvu lahti ning lendas, kes teab kuhu. Isa, isa, karjus Herbert. Pointul lendavad karvad minema. Võtame ruttu takso, kostis ehmunud isa. Loomarst oli paks, lahke näoga mees. Ta patsutas pointut krõhvitses tema karvades ja kõdites koera kõhuvalt. Mis tal viga? Küsis isa. Kas peaks mingeid süste tegema? Milleks süste? Imestas loomaarst. See on loomulik asi. Sügis ju. Sügisel loodus ikka tõmbub kollaseks ja närbub. Niisugune on elu. Ja otse kui nende sõnade kinnituseks tulid loomaarsti peaküljest lahti kaks kollast ja kortsus kõrva ning liuglesid nukralt lauale. Herbert ja isa viisid pointu tagasi koju. Mõne päeva pärast oli koer üleni kollase punase kirju, just kui vahtrapuu. Oh, nii ilus! Arvas ema ja tegi pointust pilti. Aga sügis muud kui kestis ja peagi langesid pointul kõik karvad maha. Nüüd oli ta täitsa paljas ja kõhna kui üks must puu juurikas. Ta on nagu kriipsu koer, ütles Herbert. Pointu ise ei lasknud ennast millestki häirida. Tema jooksis ikka endist viisi mööda tuba ringi ja ähkis hommikuti ukse taga, kuni ta õue pissile viidi. Niimoodi möödus ka talv. Kevadel pani Herbert tähele, et pointu mustal kerel tärkavad uued väikesed karvad. Need olid siid pehmed ja õrnalt rohelised. Kas me teda kostma ka peame? Muretses ema. Aga isa arvas, et küll koer saab ise hakkama. Nii oligi.
Pontu püherdes mõnuga kevadistes lompides ja roheline karv tema kehal aina kasvas. Peale selle tekis talle saba otsa veel ka mingi imelik ümmargune ja roosa punn. Käime igaks juhuks veel üks kord arsti juures ära, ütles isa. Loomaarst oli endiselt väga heas tujus ning pole ka ime. Talle olid pähe kasvanud uued, hästi suured rohelised kõrvad. Loomaarstile. Ilusat kevadet, kutsuke, tervitas ta Pontut. Mis asi tal seal saba otsas on, küsis isa. See on ju pung, vastas loomaarst. Tee koer hakkab varsti õitsema. Kas tal suvel marjad ka külge tulevad, küsis Herbert Maialt. Ei, ütles loomaarst. Ta ei ole seda tõugu. Temal tulevad käbid. Ja kuna nüüd oli kõik selge, läksid Herbert, isa ja Pontu jälle tagasi koju.